Hora sa manginang, hatani di bata, nagabe turpo di jamita di minggu tasadarion ima minggu dung tahun baru, minggu tanggal 5 Januari 2025, do topik minggu nunga ditebus Jehovah bangsona, Tuhan yang membebaskan umatnya. Turpo di jamita dibuat sian kitab Yeremia, bidu 21, mamukasian ayat 10, tolhas tu ayat 14, isini turpuk boleh tajaha di kolom deskripsi, soran ma isini jamita. Melalui ngaju pang tahun baru, adong do sada ende nagabe ende wajib di sada parpunguan bodari di persidangan di tahun. Ima buku ende nomor 70. Naung salpu tahun naburuki inna. Buat sama digawari tahun nalilengi sebagai tahun naburuk. Ala na gudang do paru kilon di tahun nalilengi, gudang persoalan, gudang si tahunon. Sa sitong na manginang, salileng na mangulu hita, ikut taonot ta do ka paru kilon, aka persoalan do takaragam di tahunon di Portebion. Jal ondo na membentuk karakter sa halak. Inilah yang membuat kita menjadi semakin tangguh, semakin kuat. Kalau orang Belitung bilang tegap dalam segala hal, segala persoalan yang akan kita hadapi di masa depan. Di dok pe tahun na lelengi songon tahun na buruk, ima aka parangin arwa nang taula na jolo. Jala tahun na baru, nomor tudu montu hamu boni roha tuak kana denggan. Maninggal tahun na salpu, ima aka parangi dohot pangalaho narwa, jala manopo tahun na baru, ima hamu bau ni parangi manang pangalaho. Jala hamu bau di parnguloni, nani uladoi. Dan rusak diri, jika kita ingin hidup kita menjadi hidup yang lebih baik di tahun yang baru, kita harus mengusahakannya. Akta non verba inna di bahasa Latin. Na diulah do, dang na hola dihatahon. Itu makana adong do hatan mandok sonon. Masa lalu adalah kenangan, masa kini adalah tindakan, masa depan adalah harapan. Ada harapan bagi mereka yang mau berusaha untuk berubah menjadi sesuatu yang lebih baik. Fortis fortuna adiufat inna. Keberuntungan hanya berpihak kepada mereka yang mau berani. Kalau tidak dimulai, maka tidak akan berjalan. Kalau tidak berjalan, maka tidak akan sampai. Ikut diulah do. Nah, di ayat 10, di dok naking songnon. Ibana paserakot bangsa Israel na jolo, las ibana papungun muse jelah ramutan na songon parmahan di punguan na inna. Di bulan tahun disosoi turpukon do hita asa manangihon jojo ni tuhani. Di jo ibana do hita asa ro tu ibana. Tatarikon ma akan naborat si tahunon di parngolota. Jala togiron nama hita memulai seradalan na baru. Kita diajak untuk mendengarkan panggilan Tuhan. Dia memanggil kita untuk datang kepadanya, melepaskan beban hidup dan memulai sesuatu yang baru. Jadi kurang do jolma ubir na sida lah manarihon narikot di nguluna si ganopari daripada tu debata. Lupa hita debata do harron ni saluhut gogo do nguluan. Orang-orang pada sibuk berusaha menuntaskan persoalan hidupnya dengan mengandalkan pikiran dan tenaga mereka sendiri, sampai-sampai mereka lupa bahwa Tuhan itu maha kuasa. Dan adong nasa terpatu pada bata di Lukas Bidusada. Na tahu do ibana perlu kita sian akarate persoalan na mangalilit kita. Na tahu do ibana mangupak sude habot ni roha do perkilon na manusai rohata. Na tahu do ibana perlu kita sian akaparmaraan do akaparsahiton. Malu pita gabe marlas ni rohita soharibuan. Molo tatangi di bana. Di baheni tangi huma suarana, uloi mahibana, jala pangiro ma hagugo tu ibana asa di patau hita mana di kuna kasih tahun ini. Di asa 12 di songono namang inang. Rodo nasida sogot marolop-olop di pusu di Sion. Jalam maronggongan nasida mandapoton ringgan basa ni Jehovah. Ikos songon porla natakas di aik jala dang be mandate ni nasida inna. Nunga di palolo di batabe hita siya nakadosa na pada kita siya nibana. Jala nunga di pasat paso-paso na tu hita. Gabi tarulang mo siya tanoi, gabi buhay mapaparbuhay bana, buhay mamacari karjol main. Nunga di palolo di bata hita siya nakadosa na padahon hita siya nibana. Jala nunga di pasat ibana paso-paso na tu hita. Gabi tarulang mo siya tanong na lau taulay. Marparbuhay denggan songon hau na di ito pinihay kina. Jadi tatopot madibata marhite-hite las ni roha anda da tongon tariho tita di parngulo na liling be nunga mangalak kabehita tuhang ngoluan na baru na dumenggan jalan ang di parade sian debata dia 10 tolu tu 10 pa idok songonon malas ni roha do di sini marbaju marhaling haliang do di doli ro di akan na tua-tua jadi muba maarsa na sida gabelas marohana bahenokku. Tuhan menjanjikan sukacita kepada semua generasi. Tanglah tua kana poso di pasat ibana las niroha, do tua kana tua. Tanglah tua kajur mana mergogo di pasat ibana, do tua kana gale, do na lamas maroha. Jaladang hola dia puli hita, sian arsa ni rohata. Lo bisa ni do di pasat ibana akadinggan ni basa tu hita. Sampai bosur mar lebih lobi hita bahinon na. Dangarang be akasiban hachi ni roha.
Dangarong bek kasih bayan ilu maetek. Di pas orang loro hata toktong. Bolo tayo to ni bana. Jadi amang inang songon panipuli di jamitat ta sadarion. Mahata diat ta songon sada bangso naong ditubus Jehova hita. Jalan na makirpi ta di ngulu na baru. Marsormin jalan manaili mahita do papuri. Dia kana masa di 1 tahun bulu ni. Masa kana masa jalan masa makana soya masa hian nama dadasi hita gabe olo saya tahu ulai muse saya mula muse hita mangulau nak kadose. Jadi boto mahita sapala nang ditubus di bata hita bangsona ikut ramuton na do hita di padalanan ning ulutta. Alani unang beta jakon roha manang ula-ula pangalaosi. Alai jakon may bana na mangula di tonga-tongata. Hasibana pature hon lakata kobar tulo manirohana. Akuilah dia di dalam setiap perbuatanmu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Selamat hari Minggu, selamat menjalani tahun baru. Saudara Tuhan Yesus Mahita. Amin.